Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezo-TV ngesixhosa. Uma ngwabe uncokola noMacele ke uMacele umbalisele into yoba umsele kwakabathanda abantwana abangabazaliyo. Yena wayehlala nomntana wesister yakhe, so lo mntana yayingowakwaCele. Uthi uMusa wayengayingeni kwa eyokumthatha umntana amsesikolweni ngeli xesha babengekabi naye udrayiva othatha abantwana. Uthi wayethatha abantwana bakhe kuba yonke into abantwana bakhe yenzekile abakhe lo wakowabo umntana uzoba umenza kanjani. Uthi wayede wamfunela i-transport ezomthatha imhambise esikolweni. Phinde futhi kube ngulo kaSineyo umntana wathatha umntana kaSineyo Uthando. Uthi Uthando bengamsuseleka esikolweni. Uthi uba mna andimthathanga ngokwam Uthando ngeke aye esikolweni nomthatha abantwana bakhe aphume ahambe Uthando uyolandeliswa ndimse esikolweni. Uma ngabe kuthe ingxaki into kaMsele kodwa yena ke wamtshate naye umntana kodwa ke akazange wamhlupha nganto yena ngowakhe umntana, so ngeke axokathi wayekhe wayi-experience loo nto. Kodwa uthi uyamazi uba uyabathanda abantwana bakaMpumelelo ngathi ngabakhe, but abakaSine akabafuni. Uphinde wathi kuyacaca abantwana abayozalwa ngoozenande bakhe ngeke abafune ngoba kaloku abantwana bakhe yena bangamantombazana, ufuna abantwana abonyana. Sizokhumbula ke uSine uke wayithetha naye le nto uba uyise akayifuni ukuyibona i-second born yakhe. Uthi xa embona amjonge ngathi ubona inja yakwamakhelwane, kwakutsho uSine. So abantu bayakhalaza ke ku-social media bathi uMusa uthanda iintombi zikaMpumelelo more than uSine ngoba zona zimzalela abantwana. Ndithi kaloku ufuna abantwana abanye abantwana balogazi lakhe, bakwigazi lakhe nje kuba bezalwa ngumntana wakhe but abayonto yakwaMseleko. So kanti guys abantwana abazalwa ngamantombazana balogazi lakhe na uMseleko ngoba kaloku yena ungutamkhulu kwabantwana or unalento ethi bazalwa kwezinye ii-families. Hayi ikhona into engahambi kakuhle ngalo tata, but ke uke wayiveza mos into ethi oMpumelelo bangamtshati umntu oza enomntana ngoba uzomnikeza ii-problems. But asiyazi ke ngoba nakumangwabe yena uthi watshatwa enowakhe umntana nguye lo wayemnikeza ingxaki okanye wayethetha nje ugeneral. Asazi ke guys. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.